Cip. Assalamualaikum, Ni Cip. Sadang manga Ni Cip kini tu, nde batambah kamek nampak Ni Cip kini ko. Waalaikumsalam. Pandai ko marayu, ado maunyo ko, ko nga kau kamari piak banon. Lah lasuah lo kau ngicek-ngicek lah, tambah-tambah kamek, tambah rancak Ni Cip yo, kecek manga kau kamari. Ni Cip, pinjam Piak baju Ni Cip, ka pai baralek Piak jo laki Piak, ndak ado baju Piak do nan rancak. Pinjam baju Ni Cip kan banyak nan rancak tu, pinjam Piak Ni Cip yo. Sabanta nyo ko, Piak anta liak Ni Cip. Kalau ado nan ka balabo, datang mampia ka rumah den. Patang ndak amuah ka mampia doh. Baju kama di kau, yo ma baju den rancak nampak di kau. Ado di kau baju den rancak. Beko den pinjam baju den, beko kau pusakoi, ndak kau anta-anta ka rumah den doh. Lamo lo kau pusakoi, ma jadi ko. Kau alasan lah banyak kau kecekan, alun basasah ke lah, lacok den kanai di kau. Kau pinjam-pinjam ajo baju, ndak lai laki kau mambalian baju kan untuak kau doh. Pinjam-pinjam baju den taruih sen, tapi baralek, asa baralek pinjam baju ka den. Tiok pi baralek pinjam baju den. Tu lah kacak lai kau lamari den tu ah. Kok lai nampak tu ah, tolong capek kau antaan beko. Deh, bakalabiah bana muncuang Ni Cip ko ka Upiak eh. Ndak buliah bantuak-bantuak tu doh, beko capek naiak tensi Ni Cip beko, stroke Ni Cip beko, beko capek lo Ni Cip mati beko. Jan bantuak-bantuak itu, lah sakali den minjam baju ka Ni Cip nyo. Baso lo muncuang Ni Cip ko den tu, ibo-ibo ati den beko. Bisuak lah den mintak balian ka laki den bali baju baralek, nak ka den pinjam baju Ni Cip lai. Tapi sakali ko pinjam lah den Ni Cip ah. Sabanta nyo lah rasak bana, ndak ado baju den doh. Manga den lo nan kau niaikkan stroke capek mati lo. Tu aden lah made ko, baa lo ngecek den, kau cok nah minjam baju tu kecek den. Tiok minjam baju den lamo kau pulangan ka rumah den. Kalau ado kau balabo, capek kau ka rumah den. Ado kau beko lah bapitih kau ndak amuah kau maampia-ampia kamari doh. Kalau kau maminjam baju, capek kau kamari, kau mangacau lamari den, capek kau kamari. Indak lai apo gai kau di kau doh, apo lo nan kecek kau, kau suruah den stroke capek mati gai beko. Tu ambiaklah baju den tu ah, tolong capek kau, kau antaan ni tarang ari kau tu. Sibuk kau nak minjam-minjam baju den sen taruih. Makasih Ni Cip yo. Bialah, Upiak ambiak lu, Upiak cari tu. Tapi jan Ni Cip cicik buek lo di status, beko Ni Cip sisindia lo deh mako. Ah, babuek lo status minjam-minjam baju, rancak di rato urang. Ni Cip amuah nak mode tu, jan Ni Cip buek mode bantuak tu ndak. Ko tahu lu nampak urang ko den makai baju Ni Cip, ko den digalak-galak urang. Yo Ni Cip yo, jadi buek status Ni Cip. Sakali-sakali ko nyo bisuak bialah den bali baju tu lai. Yo Ni Cip yo. Jan dibuek den status sisindia nak Ni Cip. Mano Ni Cip, dak ibo Ni Cip jo den, dak bisa bapikir. Den bali lo nyo baju Ni Cip ko. Yo Ni Cip. Yo, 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 nyinyia ko ko. Cubolah kau lamo kau mulangan yo, den tandoi kau di Facebook dengan, den tando-tando kau di sosial media, cubo nak lamo-lamo kau pulangan baju den tu. Cok bana den kanai kau. Kau maminjam kau lunak gigi kau pado lidah. Apo ko kau di lakang den kau gunjang-gunjang den ka urang. Pandai kau mangecek-ngecek den inyo mantun-mantun. Arato den kau pakai, aden kau pagunjang-gunjang lakang, lacok den tarang. Tapi den musanak sen den kau nyo. Ha, lo jaleh kau tu. Jan mode-mode tu duit wak. Sudah manggaya ado tu urang rancak-rancak ko, kau pagunjiang lo den. Banyak na carito kau. Pailah capek ah, den takantuak jo lai ah, pagi-pagi lah mangaduah kau, kau batandang ka rumah den. Pailah lai. Tarang ari kau tu Piak. Lai Ni Cip, tarang ari Upiaknyo. Makasih banyak Ni Cip yo. Untuang-untuang banyak rasaki Ni Cip, banyak Ni Cip bali baju yo. Lah Ni Cip, pai den dulu Ni Cip yo. Lah Ni Cip.